A masapen in, tualgâl nei zing lai himaleh hin le, i khawzawl u kochuam mipite tawh, frontline ah i volunteerte haw tawh, kum 2023 â ding ah ni tawp ni pen Pathian ni zingkâl ah a biakbûk thiangtho ah a chanchinpha thu leh la kipawlkhawm thei ding a hun pha damna ei petu Pathian lopina leh chawihoina chang masa hen la. Kângvai Joint Worship Committeete hun man tam tak ei petute chung in i Lalpau Jesu min in kipâk thu ka hun gen ahi. Luka bung 2 châng 10, Pathian thu ngaithai tiu. Vansawlchâk chun a kiang un, Lau ki unla, ngai tiam un, mi zosia â ding ah chanchin kipak um tak ka hun tut hi. Pathian in a thu thiangtho i simdawteu i chan chiat ua dingin a thak in ei maljawl piak ta hen la, pauchapna tawmcha vak mang hitiu. Chungnung pen um hing zing ei hepitu Hepa, la hepina, la lungsiatna, la mapuina, la venhimnate jâl in tuni zingkâl hun a frontline pua lak ah pakhat la kochuamte tawh, ka volunteerte haw tawh, la biakbûk ah la chanchinpha thu leh la a kipawlkhawm thei ding ah la lungsiatna, la panpina, la venhimna ka don ziak un kipâk in la kiang in kipâk thu ka hun gen masau ahi. Lalpa, la chanchinpha thu hung genkhawm ding, hung ngaithakhawm ding ka hi tau in, nangma thuneitu chun ka Pathian, la Thagau Thiangtho in ka leng tak ua ka phatchuampi thei ding un ka lak ua thu hung gen dingin nangma ka hung chial masau ahi. Tichun ka Pathian, ka kikhop sung ua la thu ka ngaithâk sung siau ahi Lalpa, sunglam pawlam ah ei subuai thei, meichang bomchang hung leng thei, ahilole la biakbûk ah la chanchinpha thu leh la kimangcha nuam ma ma ah, himaleh a lo theilo ah Lalpa, la biakbûk thangai ma ma ngal, himaleh le ka gam un a zil lo ziak ah, an huan dutyte, bunker a ka volunteer dutyte haw zosia le nangma'n sûn i tum in ei veng dingin la khut in ka hung kikolsak ahi. Lalpa, duty mun ah Lalpa umte zosia le la Thagau in hopi dingin la panpina ka hung don ahi. Keihaw la biakbûk ka hung kikhawmte zosia le Lalpa, la Thagau pawlna dong thei dingin, ngaithatute leh keima gentu ngei ei panpi dingin la khut ah kikolsak in, ka hukdampau Jesu min la panpina ka don hi. Vansawlchâk chun a kiang un, Lau ki unla, ngai tiam un, mi zosia â ding ah chanchin kipak um tak ka hun tut hi. Tuni belampute kiang ah vansawlchâk in thu a tut hi bad news hilo in good news ahi. Zia Bible châng i sim ua kipat a thupi ding ua hin bang a pha di aw ti ka gel lai in zia gual in ka ngaitua a. Laulona chanchinpha, the good news of no fear, the good news of no fear. Laulona chanchinpha ti thupi mang in tuni zingkâl hin Pathian thu ngaitha ding hi a. Chanchinpha Luka ziaktu hin bung 2na hin chanchinpha a tut hi laulona, fear not, lau kin ti ahi. Zia thucha hi khawvel, launa khawvel ah hung tung ahi. Belampute gammang lak ah phual a giakte lauthawng tak ah umte kiang ah lau ki un ti chanchinpha a hung tung a. Adam leh Evi in Pathian thu a mat lo phat un, nitâk lam ah Pathian in amau kivoppi ding ah a hung kumsuk lai in, Pathian thawm git chu mi masapen Adam leh Evi in a het phat un a kisêl, thing lak in a kisêl tau a. Pathian in, Adam, khoi ah um la hi em? a ti lai in, ama chun, Huan ah la thawm ka hian, ngawnchang ah um ka hi ziakin ka lau a, ka kisêl gu ahi. Khawvel hi launa khawvel ahi. Mihingte i gitlo ziak un launa'n a dim ta ahi. Gam lak ah chun gamsa, savom, sakei, sanga i lau a. I in mun in le domestic animal, in a kivâk ganhingte lak ah hin a gu nei uichate i lau u. A diakin numeite leh naupangte'n gul leh lung zuan bak la lau u. Ei gam hilo, mi gam ah tuisuagiat pam vel ah umte chun tuipi sung ah chun olete, blue whale, ngapite, ganhing tamtak lau ding a um kit a. Zia ban ah chun khawvel hi natna hi vei phalo a dim in a um a. I lau ma mateu lak ah khenkhat chu cancerte, HIV infectionte, ahiloleh Ebola kiti natnate, elephantiasis kitite, ahiloleh phâkte, zengte, dengue khawsikte, strokete, SARSte, tunaicha i la hetkhâk lo uh, i la tuak uh coronavirus, COVID-19 i tite leh a dang dang haw lau ding tamtak a um a. Sapte'n natural calamities a ti. Linlingte i lau u, huipi phalote i lau u, chun tornado kiti hi ei gam ah hin a um bêk pua, sap gam ah hin a hât ma ma. Chim pei hui phalo, thing leh gua, in, building botdok peidok zing haw maw, chim pei nasa tak mai. Ahiloleh tângkângte haw, ahiloleh tuisâng lehte, hui phalote, cyclone kitite, lau ding tamtak a um kit a. Zia bâk ah chun gucha leh suamangte lau ding a um a. Kei neu lai tiang in le mitkheu gâl a la lâng ta. Daku, Kawlte'n daku a tiu ma, Sapte'n bandit le a tiu. Zia chu hiam leh thal matchâk chawi ah mi suam mi mang, phil mang suam mang ei u chu. Zia ban ah chun Bible in Lalpa Jesu'n ka hung kit ding ni nai phat tak le, nam khat leh nam khat kido intin, gam khat kido in a, a ti. May tarik 5, kum 2021 ah khan Myanmar Civil War a la kipan. Russo-Ukrainian War a kiti kit a. Russia leh Ukrainete kidona February tarik 24, kum 2022 ah khan a kipan kit a. Kuki Zo leh Meitei gâl, May tarik 3, kum 2023, tu kum bul in a kipan a. Zia ban ah chun Israel leh Hamaste, October tarik 7, kum 2023, naicha'n a la kipan kit a. Zia chu, zia gâl pali i gente chu tutu a khawvel pumpi'n gâl a het ahi. Mi gam ah gâl tung i tite kha ei gam ah le i tuak zing, a tuak zing la i hi mai tau ahi. Zia ban ah chun khawvel ah hin thagau gâl, thagau gâl chu bang a hem ti le, lalnate, thuneinate, van mun ah thagau gilote, van mun ah thagau gilote haw chu i mêlmau, i gâl uh hin a la ahi. Zia bep chu hilo a, tuni hin sual gâl mimal tin in i do zing ui. I cha i nauteu, khangthakte haw drugs ah hung addict kha nau, drug gâl, drug gâl do ahiu. Drug in hung man khan a, drug in hung zo khan a, drug addiction hung hi kha nau, ti hi nu leh pate'n i lau ma ma. I khawtâng ua hin, eu khawsung bep ka ti puai, i society ah hin, i gam sung ua hin, kochuam leh society in thanhuaina gâl a um nalai a, numei pawsal thanhuaina, mite pau leh socio-political injustice, khawtâng leh politics lam ah diktak lona, nêkgûk châkgûkna, gâl sung ah nêkgûk châkgûkna, politics ah diktak lona a hung pun ding lau um ma ma ahi. Zia ban ah chun thi ding i lau chiat uh chu la maw. A diak ah Khrista neilote, piangthak lote'n thi ding a lau ma ma. Pathian vaihawmna nunung pen ah din ding lau um ma ma. gawtmun meidil lut khâk ding hi lau um ma ma hi. Khawvel hin lau ding tamtak a um ahi. Zia haw kâl ah chun tu zingkâl ah i thupiu chu bang hem ti le, lau kiu. Zia lau lona chanchinpha chu la dong tam, ka dong tam ti hi i kingaitua ding uh hin doi um ka sa ma ma. I hukdampa Jesu Khrista kum 2000 va liam ta a David khawpi Bethlehem ah a hung pian ah chun, vansawlchâk chun belampute kiang in a kiang un, Lau kiu unla, ngai tiam un, mi zosia â ding ah chanchin kipak um tak ka hun tut ahi. Tuni hin taksa gâl, taksa mêlma, sual gâl, thagau gâl nei i hiu a. Zia sual gâlte, taksa gâlte, thagau gâlte zosia lau lo ah i um theinau chu Khrista Bethlehem ah hung piangpa, lau lona chanchinpha ei hung tutpa, a neipa hi i nei a ngai hi. Mathai bung 1 châng 20na chun, Himaleh zia thu chu a ngaitua lai in a mang ah Lalpa vansawlchâk a kiang in a hung kilâk a, Joseph, David chapa, Mari chu kichênpi lau kin, a nau vop chu Thagau Thiangtho vopsak ahi, a ti. Khawvel ah a lungsiat pen pen nungâk Mari'n nau a hung vop hi ti a het a hin, Joseph chu kichêng chu a nuam hi, hilele mi dik tak ahi ziakin, Pathian kicha mi, mi thiangtho ahi ziakin, a lawmnu nau a hung vop tâk mai kha a ngaitua in, a minse nuam pua. A lungsiatna sâng ah Pathian a lungsiatna, a diktatna kha a sâng zaw maw. Ziak ah chun a minsiat nop lo ziakin a gûk ah haisan a guat lai tak in, plan a siam lai tak in, aw, van ah kipat vansawlchâk thucha, good news a hung tung ta. Zia chu bang hem ti leh, Joseph, Mari chu kichênpi lau kin, a hung ti ta maw. Zia chu Joseph â ding ah chanchin kipak um tak, lau lona chanchinpha ahi. Vansawlchâk chun a kiang in, Mari, lau kin, Pathian doisakna chang la hi, a ti. Ka pa'n ka neu deu lai a thugen ka het zing chu, Mari hi phaltual chanu hi a ti. Bangziak ah phaltual chanu hem a ti leh, Mari'n vansawlchâk hopina a het phat in, Mari, lau kin, Pathian doisakna chang la hi, a ti phat a khan, Lalpa, la suaknu ka hi, la thu gual gual in ka chung in tung ta hen, a kiphal ma ma ziang ta. Ziak ah chu ka pa'n phaltual chanu a sak ahi. Thagau pau ahi aw. Taksa lam ah chu phaltual hin nai sai lo, Juda ahi. Ka pa'n thugen hi thagau pau ahi. A sepkhawmpi pastor khat, suan tak pastor khat in, Evi hi suan tak chanu hi, ti chu. A gawlawp ziak ah, thei nêk lo ding ti a nêk ziak ah suan tak chanu hi, ti chu. Hi chu vang a dik a dik lo ka he ta pua. A kilawm a gen le hi. Vansawlchâk chun a kiang un, Lau ki unla, ngai tiam un, mi zosia â ding ah chanchinpha kipak um tak ka hun tut ahi. Lau kin ti hi poimaw ma ma ahi ziakin neukhat gen be nalai tin Bible ah pat in. Simon Peter lawi in Gennesaret dil ah jankhua len a se lai un bangmacha a man pua a, zingkâl khawvak in Lalpa Jesu'n a hopi a. Simon kiang ah chun, Li thuk lam zuan in la lente kha sep in, a ti. Lalpa, jankhua'n gim tak in len ka sep ua, bangmacha ka man pua. Himaleh la thu'n len sep ing ka, a ti. Ma, len a vak se chun nga tamtak a man ta, a khu kha ta, a len chu lah a ek diak pua. Ziaphat ah chun Simon Peter chu Jesu kiang in a hung a, Lalpa, migilo ka hi, ei nusia ta, a ti. Lalpa, migilo ka hi, ei nusia ta. Simon Peter in, Lalpa, migilo ka hi, ei nusia ta, na ti ka lung a khoi kha ma ma. Tuni hin kum lui ahi tawh kituak in, Lalpa, mi thanghuai ka hi, ei ngaidam in, la ti thei nau em? Lalpa, gucha ka hi. Lalpa, nu leh pa thumang lo ka hi. Drug addict ka hi, ei ngaidam in. Jesu âng ah kisurrender a ngai. Lalpa, ka nêk gûk ka châk gûkna ei ngaidam in. Lalpa, ka lepchiana ei ngaidam in. Lalpa, ka zuau theina ei ngaidam in. Lalpa, lawi upate, ho lamkaite ka zalona ei ngaidam in. Lalpa, nang ka zalona ei ngaidam in. Ka thanhuaina, ka ângkawmna ei ngaidam in, i ti diu ahi. Zia chu la ti lo ahileh, laulona chanchinpha dong lo ding ahi. Laulona chanchinpha la don theina ding ah chun Jesu âng ah la kisurrender a ngai hi. Johan lekhathot pakhatna, bung 4 châng 18na chun, hepina chun launa a um puai, ti ahi. Tuni hin bang ziak a eu leh eu kilau sek? Hepina i neilo ziak uh ahi. Unaute haw, ka gen nuam e. Taksa particular ah kuama ka kawk puai. General ah ka puaknat ziak ah, ei thingtâng mite zosia, Khristiante zosia â ding ka gen ahi. Taksa le thagau le suapi unau hi. I gâlteu Meiteite i suapi hilo ahi aw. Chin, Kuki, Mizo, Zomi, Hmar kitite hi Zo natha, the descendants of Zo, Zo suante i hiu chu. Taksa leh thagau ah ho leh bêk ah unau suapi khat i kilautua ua hile, chanchinpha i dong nai puau tina hi. Hepina, Khrista hepina i nei nai puau tina hi. I suapi kihong ngal ah Pathian ka hepi ti kha Bible in a phal lo ahi. Kuale a suapi haw chu tualthat hi, tualthat chu vangam kai lo ding ahi, a ti chu Bible in. Mi'n Pathian ka hepi ti hen lang, a suapi hong ngal leh ama chu zuau thei ahi. A mit ah a mu zing a suapi bawn a hepi lo leh, a mit ah a mu khâk lo Pathian chu bangtin hepi ding hem? Hepi Johan in a taksang puai, a phal lo ahi. Tuni hin unaute haw, bang ziak a eu leh eu kilau sek? Hepina, Pathian hepina i neilo ziak ahi diam? Kingaitua i tiu. Christmas la phuaktu chun, Aw hepina bukim chu nang in la nei zo hi, a ti. Johan lekhathot pakhat bung 4 châng 20na chun, hepina chun launa a um puai, hepina bukim chun launa a del mang hi, ti'n a gen. Tuchung December tarik 20, Peace Ground Tuibuang ah Kuki Zo martyrte thâkdawkna kin ah khan kei le ka pang a, ka mitthi ka kithek thek sek a. A diak in Pu Lalmachuan, Centre YMA President pu'n a holim pet in, kipâk ziakin ka mitthi a luang a. Bang ziakin? Eu Zo suante thingtâng mi, Kuki Zo tilo, Mizo tilo i leng tak ua, kihepina, kilungsiatna, kipumkhatna mu leh het in a um a, ziaziak ah chun ka kipâk a, ka mitthi pawt e. I volunteerte'n nêk le châk tuilo tak takte haw a neu a. May a hung kipat ah khan bunker ah i volunteerte â dingin lawi upate, khawsung lawi upate tawh pauchap in defence lam tawh ka chia sek ua. Thokâng a tam ma ma mai. Pauchap sung mai mai inle thokâng ei pe kha thok la ai. Jan khawvak ka duty eu. Gua a hung zu, dai a kai a. Tu'in phalbi dap sawt, jan sawt lai dap ma ma. Mei le pha tak ah open tak ah ti thei hilo. Mêlmate'n ei hung en zing, durbin ate, drone ate. A langkhat lam in ante haw le va ngailo. Ration anchang mai ne, dal mai ne, dal ne theilo, me tuilo châng bang tam ding ahi maw. Mathai bung 10 châng 28na chun, taksa bep that thei ah thagau that theilo chu lau kiu. Zia hin i mêlmateu lau lo di thu ei gen. Satan leh van mun ah thagau gilote chule lau kiu na tina ahi chu la. Taksa that thei bep a thagau that theilo chu lau kiu na ti chu la. Maw, Thuthung Lui ah gen ding tamtak um ahileh pakhat vak gen hitin. I gen sau, i het sau ahi. I pu jawlnei Elisa leh a suakpa kha, chun a chanchin i he ua. Aram sepaite haw'n a um kîmvêl ua. Zingkal a suakpa a khawdat ahileh, Aram sepaite chu a sakolteu, a kângtalaiteu tawh khawpi kîmvêl ah chun a ding ta mai ua, a lau ma ma ta, He pu, bang i law ding ahi tam? a ti. Elisa in, Lau kin, amau lam ah pang sâng ah ei lam ah pang a tam zaw. Himaleh, a suakpa'n mu theilo ahi ziak a kha a lau ma ma. Ziaphatchun, Elisa Pathian mi chu a pauchap a, Aw Lalpa, zia mipa mit hi sukvak piak in. A vak khawdat leh a kiang kîmvêl ua van sepai simsenglo, sakol mei kângtalaite a dim ah um a mu phatin a lau ta puai. Lalpa'n a thu ei maljawl piak hen la. Mi pakhat Jaira kiti pakhat, a chanu damlo, serious ma ma, Lalpa Jesu kiang in a hung a, chun a hidam piak dingin bokkhup in a hung don ta. Himaleh lamkâl in a chanu chu a thi tai ti thu a he ngal a. Ziaphatchun Lalpa'n a kiang in, Lau kin, gingcha mai in, la chanu chu hung dam kit ding ahi, a ti. Maw, Mathai bung 28 châng 5-na chun, vansawlchâk chun numeite kiang in, Nanghaw vang lau ki un, Jesu a khetden uh kha hawl la hiu ti ka he, ti ahi. Tuchung gâl ah i mêlmateu in jan kikâptua phat leh puan kâng, van kâng ah kivan mi a mu sek hen a lau ui ti thute haw i heu. A tak hi ngei in a ti i gingcha. Lalpa vansawlchâk chu i gâlteu in a mu lai in a lau u. Himaleh kochuamte'n i pauchapnau chu Lalpa Jesu min ah a van sepaite hung sawl ding ah i dot uh ahi. Vansawlchâkte i ngai ua, vansawlchâkte i ko ua, vansawlchâkte i lak ua, gâl ei dopi ziakin Pathian lopina chang hen la. I gâlte'n a lau ma mateu chu eihaw'n i lau lo ahi. Rom sepaite'n vansawlchâk a mu a lau uh chu, vansawlchâk in nanghaw vang lau ki un. Zia chu chanchinpha, laulona chanchinpha chu ahi. Sawlchâk Paul leh long ah a chuanpi mi 276te chu Rom khaw lam zuan ah a chia lai un, hui phalo, huipi gopi ziakin ni 14 lam, ni leh tha leh âksi himhim le mu talo, hing leh dam a suachat ding le kinêm talo, lauthawng beidong tak ah um lai u, a long uh a tuaksiat masang deu cha in, lauthawng tak ah a um lai un, van ah kipat thucha hung tung te e, unaute haw. Zia chu bang hem ti leh Paul, lau kin, Hallelujah, Pathian lopina chang hen la. Thupuan bung 1 châng 7-na, 17-na chun, hepi Johan in Lalpa Jesu Khrista kilâkna a mu. Zia gual ah ama ka mu phat ah chun, a kengbul ah mithi gual in ka kipûk ta'n; chuleh ama chun a khut changlam ka chung ah a koi in, Lau kin, a masapen leh a nunung pen chu ka hi, a ti. Pathian in a thu ei maljawl piak hen la. I Lalpa Jesu Khrista a pian ah kipat ah chanchinpha kha bang hem ti leh lau ki un ti ahi chu. Jesu Khrista hi laulona chanchinpha hi, ama hi laulona neitu chanchinpha ngei chu ama ahi. Tuni hun ah hin a pian a pat a chanchinpha na a sep sung zosia le lau ki un ti ahi mai a. Chun a thi hun ah le a thawkit ah le tuni hun tiang ah kumkhawtuang ah chanchinpha, Khrista chanchinpha chu laulona chanchinpha ahi, ka unaute haw. Dan ah i gen hui phalote, tuifawnte haw zosia chu le Lalpa'n a control ahi. Zia bâk ah chun phâk a dam sung ah damdok kit talo ding ah, thiang kit thei talo ding ah lauthawng ma ma, phâkte a suthiang a, ahiloleh a pian a kipat a khua mu talote, ahiloleh a mit khua muna hoi talote, khua mu kit ding ah kinêm talote, lauthawnna dimte mit a sukvak piak a. Gitlona lunggim lauthawng ma mate haw le, Lalpa, i gitlona zosiau ei ngaidam a. Thina i lau ma mateu le, zia thina kipat ah chun ei hukdam a. Tuaksiat vangsiat accident theina lak ah kipat ah ei hukdok a, ei venghim a. Gâl lak ate ei venghim a. Gâl lau um lak ah thi theina lak ah ei venghim a. Bomb chang mei chang lak ah kipat ah ei venghim a. Gawtmun meidil lau um lak ah kipat in ei hukdok ta ahi. Zia chu tuni hun ah ei u â ding ah hung piangpa i Lalpau Jesu Khrista ama jal ahi. Ziak ah chun tuni hun ah hin zia laulona chanchinpha chu i dong ta em? Zia laulona chanchinpha a neitu Khrista chu i nei ta em ti hi i kingaitua diu, i kichian diu dei ma ma ka sa. Khai le, chan chun tawp mai tin, mihing kam hi ziakin i genkhial duâmna ziak ah i gen va a um leh Lalpa'n ei ngaidam intin, i genkha um sunte laulona chanchinpha dong thei chiat dingin Pathian in a thu i chan chiat ua dingin thak in ei maljawl piak ta hen la.